Bueno, quiero que miren lo que está pasando con esta lavadora. Es una lavadora muy buena de la marca Kenmore. Vamos a ponerle lo que viene siendo en el modo centrifugado en normal. Normal, que viene siendo despacio y rápido. Y vean lo que va a hacer. Ok. Vamos a poner centrifugado solamente. Y escuchen nada más lo que hace. Ahí lo tengo trabajando en lo que viene siendo, se puede decir que el ciclo heavy duty, que vendría siendo lo más fuerte. Vamos a cambiar a ciclo normal. Y vean lo que sigue haciendo. Entonces, este es un problema muy evidente del motor. Pero vamos a tratar de hacer una cosa, a ver qué podemos solucionar allí. Si notan ustedes, ya le cambiamos a lo que viene siendo el centrifugado lento. Lavado lento, perdón. Y ahí no lo hace. El ciclo, vamos a cambiar el ciclo. Ahí tiene que es lento. Acá también tiene que es lento. Y de estos dos tiene un ciclo que es rápido, que es fast, que viene siendo rápido. En los ciclos lentos, donde especifica que la velocidad es baja, trabaja perfectamente bien. Solamente en el ciclo normal y en el ciclo donde dice heavy duty, se escucha ese ruido, ¿verdad? Si se fijan ustedes, dice fast. Ahí dice, por ejemplo, slow, y aquí dice fast, aquí dice fast. Eso quiere decir que rápido y rápido. Ahí en el modo rápido lo hace en ocasiones, pero casi siempre lo hace. Y en ocasiones no lo hace. Ahora vamos a ponerle en rápido, rápido, ahorita. Ahí está. Y vean. ¿Se fijan? Entonces la solución aquí pues es que vamos a revisar el motor. Vamos a revisar que todas las conexiones del motor estén bien. Vamos a limpiar los contactos del motor. Y si después de hacer ese trabajo no funciona, pues descartamos el motor, porque pues ya no hay de otra. Entonces vamos a quitar el motor de su lugar para limpiar los contactos del motor. Otra cosa muy importante, vamos a revisar todas las conexiones que van al motor, todas, porque a veces puede ser un cable que está suelto, especialmente en la conexión del motor. Entonces vamos a revisar también el capacitor, pero el capacitor no es. Si fuera el capacitor no prende nada. Solamente revisemos bien las conexiones, asegurémonos que las conexiones están bien, que no hay ningún cable suelto, ningún cable roto. Y después de eso pues procederemos a revisar lo que viene siendo los contactos del motor. Vean, aquí estamos revisando los cables, que estén en excelentes condiciones, que no estén pelados, que no estén fuera de su lugar, porque a veces eso pasa, que los cables se sueltan y esto también puede ocasionar que haga ese pequeño ruido. Entonces todo se ve bien. Vamos a proceder a quitar el motor y le seguimos con los contactos. Aquí lo que estoy haciendo es midiendo la temperatura solamente con el tacto. Vamos a quitarle el capacitor, pues son 235 microfaradios más o menos, hay que medirlo, pero en este caso se mira muy bien y aparte pues está siendo centrifugado, quiere decir que está bueno. Quitémosle la tapa. Vamos a quitarle la tapadera y vamos a empezar a limar lo que viene siendo los contactos del motor de uno por uno. Muy importante, es mejor sacarlos de su posición para no doblarlos de más, y es bien sencillo. Vean cómo lo vamos a hacer. Solamente presionamos un poco por la parte de abajo y empezamos a sacar. Ahí estamos viendo cómo es, para no confundirnos, porque para no dejarlos arriba o abajo o cruzados, por así decirlo. Vean lo fácil que quité uno y ahí se mira muy flameado. Esta puede ser una posibilidad de que sea el problema. Vamos a lijarlos todos los contactos. Vamos a sacarlos de uno por uno con mucha calma y empezamos a lijar hasta que pues ya las piezas queden completamente limpias y lo volvemos a instalar en su lugar. Algunos contactos traen dos contactos arriba y abajo, entonces hay que fijarnos muy bien. Si trae la posición de arriba, pues le lijamos arriba, y si trae abajo, abajo. Ya nomás lo ponemos y sacamos el otro, y así nos vamos a ir hasta que limpiemos todo por completo. Vean, vamos a sacar el de la orilla. Estos dos son los principales, los dos de la orilla son los principales, son los que hacen el contacto principal. Este el primero y este el segundo que vamos a sacar. Vean, este porque viene agarrado con un cable en la parte de abajo. Lo podemos desconectar, pero yo así lo saqué. Vean cómo está flameado también.
Entonces vamos a lijarlo. Este sí lo vamos a lijar por los dos lados, arriba y abajo, y así sucesivamente le vamos a hacer a todos los contactos. Entonces déjenme adelanto un poquito el video, un poquito rápido, para que no se aburran tanto viendo cómo lo lijo. Bueno, ya terminamos de lijar, ahora solamente vamos a medir el capacitor, lo descargamos primero, muy importante, descárguenlo. Yo previamente ya lo medí, está perfectamente bien. Es solamente una recomendación, cálenlo antes de instalarlo. Y ya procedemos a poner la tapadera, así como la quitamos. Ese tornillo que lleva en medio, ese cable es de tierra, ¿ok? Así es que no se preocupen, debe de quedar bien derechito ahí, lo mejor que se pueda. Por eso es importante sacar los pins para no doblarlos, porque doblarlos, lijarlos allá adentro es muy complicado. Entonces, si ya con esta acción que le hicimos no funciona, pues probablemente el motor ya no sirva. Y ahorita les voy a explicar por qué ya no sirve el motor en la velocidad alta y por qué la lavadora sí trabaja en el ciclo lento. ¿Ok? Entonces ya ponemos el tornillo ahí y ya atornillamos todo. Una cosa más, se me olvidó, ya le volví a quitar. Entonces ustedes pueden quitar lo que viene siendo el switch así, quitando el puro tornillo sin necesidad de quitar la tapadera. Así nada más la hacen a un lado para quitar la tapadera y vean cómo hace el contacto, era lo que les quería enseñar. Hace los contactos, lo que viene siendo, los dos de la orilla son los principales, son los que accionan lo que viene siendo la lavadora en sí, que son los que se deberían de flamear, en este caso los que elijamos, los más importantes. Entonces ya procedemos a poner el switch en su lugar, ahora sí. Y pues vamos a ver, vamos a ponerle en su posición y esperemos que esto funcione como debe de ser. Entonces, ¿por qué la máquina, vamos a ver ahorita, por qué la máquina sí está trabajando en las velocidades bajas y por qué está fallando en la velocidad alta? La razón principal puede ser porque acuérdense que este motor trae varias velocidades, trae velocidad alta y velocidad baja. Entonces, por dentro el embobinado del motor, pues trae dos diferentes bobinas, por así decirlo, válgame la redundancia. La bobina de alta velocidad, que aquí se las voy a enseñar, la bobina que controla la alta velocidad, pues ya está fallando. Ya tiene algún corto, algún cable está dañado o algo le pasó. Y la bobina que controla la baja velocidad está en excelentes condiciones, por eso es que está trabajando bien. Entonces por dentro el motor ya necesita ser reconstruido, ser rebobinado o en su defecto reemplazarlo por uno nuevo. Vamos a cambiarlo aquí, vamos a calarla y vean lo que sucede en el ciclo normal después de la lijada. A ver, vamos a ver. Después de la lijada arrancó bien, esa es una buena señal. En el ciclo normal, que viene siendo lento y rápido, aquí estamos tomando como referencia las bobinas ya del motor, lento y rápido. El ciclo normal trabaja con las dos, lento y rápido, ¿ok? Ahí lo trae especificado en las letras de abajo. Entonces va a haber falla, pues seguramente. Entonces en el rápido, que es el ciclo más duro que hay, vean lo que pasó. Ok, aparentemente está trabajando bien.
Vamos a hacer varias pruebas para ver si sigue fallando o no. Vean. Vamos a cambiar el ciclo lento. Y ahí trabaja perfectamente bien en el ciclo lento. Los dos ciclos del medio, que viene siendo el normal y el heavy duty, son los ciclos que traen rápido, que van conectados a la bobina rápida. Aquí este ciclo viene conectado con la bobina de baja velocidad. Este ciclo también viene conectado con la bobina de baja velocidad del motor. Ahí ya no tiene nada que ver el capacitor. Ahí ya automáticamente el capacitor lo descartamos al 100%. El ciclo normal pues sí viene conectado con la bobina de alta velocidad. Vean. Y aparentemente está trabajando bien. Este ciclo rápido es el que nos está dando más problemas. Vean. Entonces vamos a decir que la bobina del motor pues ya no está al 100%, pero afortunadamente podemos seguirla utilizando en los ciclos de baja velocidad, que no le afecten absolutamente nada. Y afortunadamente, por ejemplo, vean, este tipo de máquina podemos controlar la velocidad gracias a lo que viene siendo la palanca de velocidades ahí que estábamos moviendo ahorita. Vean. Sin esa palanca de velocidades automáticamente tendríamos que cambiar el motor, pero tenemos la opción de cambiar de bobina gracias a este switch que acabo de mover. Muy interesante con esta máquina. Afortunadamente tenemos la opción de cambiar de velocidad y cambiar de bobina de alta velocidad a baja velocidad. Ahí está, miren. Ok, entonces en el ciclo de baja velocidad pues trabaja bien. Ciclo de alta está fallando. Entonces en este caso, amigos, si sigue fallando pues el motor es el culpable y hay que reemplazarlo al 100% o mandarlo a reconstruir, que su defecto en México costaría como algunos 500 a 700 pesos dependiendo quién lo haga y que lo haga bien. Por lo pronto ahí estamos, saludos y nos vemos para el próximo, amigos. Aparentemente jaló más o menos. Ahí está, bye.